Сфӕлдыстады чи кусы, уыдон зӕгъынц, мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхицдӕр вӕййынц. Мах изӕр уыцы хъуыды ӕнӕмӕнг хъуамӕ фӕбӕлвырд кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕм саккаг кодтой, сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, ахӕм фӕсивӕд. Уӕ изӕр та хорз уӕд ӕмӕ уыл хъӕлдзӕг рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Ныллӕуут та хорз фысымтӕ нӕ зонадон телехъазт Зӕгъӕйӕн, ӕмӕ уӕ кӕд мах дӕр фыдӕнхъӕл нӕ фӕкӕниккам. Ӕппын ницы нӕ тых нӕ бонӕй ууыл архайдзыстӕм. Куыд загътон, афтӕ нӕм абон саккаг кодтой мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд адӕймӕгтӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма сты бинонтӕ дӕр. Сӕ хуры хуызӕн гыццыл чызджы сын цалынмӕ нӕ фӕскадры кусджытӕ ирхӕфсынц, уӕдмӕ та уал мады мӕ фыд ӕрбауадысты нӕ студимӕ. Ӕмӕ уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, сымахӕн дӕр ахӕм фадат кӕй ис. Уе ппӕты зындӕр фӕлварӕн фӕуӕд махмӕ телефонӕй ӕрбадзурын ӕмӕ нын уӕ курдиаты тыххӕй фехъусын кӕнын. Нӕ номыр нын уынут ӕмӕ Малиты Георгийы загъдау догъи ма уотӕ фӕстаг. Акӕсон нӕ уазджытӕм, ӕз науӕд сывӕллон йӕ мады ӕмӕ йӕ фыды афонӕй раздӕр куы бацагура, уӕд нын нӕ хъуыддӕгтӕ халы. Саби зӕрдӕхудты бацӕуын нӕ бон нӕ бауыдзӕн. Гъемӕ райдыдтам. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕ нӕм абон саккаг кодтой аивады, сфӕлдыстады куыст чи кӕны, ахӕм адӕм, бинонтӕ ӕмӕ чи сты, уый та уын ӕз зӕгъдзынӕн. Нӕ фыццаг уазӕг Дарчиты Хетӕг у куклаты театр Сабийы актер, хъайтарон зарӕггӕнджыты къорды архайӕг Дзанайты Ольгӕйы разамындӕй. Хетӕг ӕгас нӕм цу. Ӕгас цӕут. Бабон хорз. Бузныг, кӕй нӕ абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Дӕ ныхмӕ чи лӕууы, уый дӕр зондзынӕ уӕдӕ. Ӕз фыццаг хатт ӕй уынын. Хӕдзары аныхас кӕндзыстут, нӕ? Йӕ ныхмӕ та абон ӕрлӕууыди Къутӕрты Аидӕ, ме мкусӕг, телеуынынады амонӕг, стӕй ӕвзагмӕ дӕр цыдӕр бар дары. Аидӕ, дӕуӕн дӕр дӕ изӕр хорз. Ой, изӕр хорз, бузныг, Юра, кӕй нӕм фӕхуыдтай нӕ уый. Цас ӕнтыстджын уыдзӕн иу ӕрбакъахдзӕф, уый та уын фӕстӕдӕр зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ уын тӕрхон чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бацамонон. Уый та абон у Моргуаты Ларисӕ, филологон наукӕты кандидат, ӕвзаджы дӕсны, ӕмӕ дӕлӕ цуры цы гӕххӕттытӕй хом бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрдзӕни, ма уӕ ферох уӕд, нӕ стырдӕр бӕрӕггӕнӕн у дыууӕ баллы. Абон ам архайын хъӕуы дыууӕтӕ исыныл. О, скъолайы рӕстӕджы та айрох кӕнут, ам махмӕ тынг кадджын у уыцы бӕрӕггӕнӕн. Ӕмӕ Ларисӕ уыцы аргъ кӕндзӕн сымахӕн, йӕ хатдзӕгтӕ кӕронмӕ бӕрӕг уыдзысты. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Кӕй изӕр уый хорзӕх у. Бузныг. Цӕй, нӕ лӕуды сӕр ницуал у, ӕмӕ цалынмӕ, куыд загътон, афтӕмӕй сабийы ирхӕфсынц нӕ фӕскадры кусджытӕ, уӕдмӕ бавналӕм нӕ хӕстӕм, ӕмӕ нӕ хӕстӕ та цы сты? Зонут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ равдыстытӕм нын кастыстут, фыццаг вӕййы, адӕймаг йӕхи тыххӕй куы радзуры йӕ уыцы хӕслӕвӕрд. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ адӕм хуыздӕр базоной, кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, цы уӕ зӕрдӕйы цавӕр бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ хастат, уыдоны тыххӕй нын куы радзуриккат. Хетӕг хӕдзары дзырды бар фыццаг кӕм ӕрхауы? Мӕ чызгмӕ. Хорз. Куыддӕр райхъал уай, афтӕмӕй ныхас бар Афтӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр йӕхи бакӕны. Йӕхи бакӕны. Емӕ хорз. Иугӕр дӕу бафарстон, уӕд уал дӕумӕ байхъусӕм дӕ хорзӕхӕй. Гертӕккӕ мӕ чызджы хуыз бахъӕуид бӕргӕ. Мӕ ном у Хетӕг, мӕ мыггаг Дарчитӕй, райгуырдтӕн Алагиры. Нӕ райгуырдтӕн Дзӕуджыхъӕуы, цӕргӕ та Алагиры фӕкодтон. 17 азы фӕцардтӕн, стӕй фӕстӕ рабалц кодтон ардӕм, Дзӕуджыхъӕумӕ. Дзӕуджыхъӕуы та ахуыр схӕцыдтӕн мӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, факультет, аивӕдты факультет фӕдӕн. Ахӕм диплом дӕр мӕм ис, ахӕм къахдзӕфтӕ дӕр кодтон. Цыма зӕгъинаг дӕн, Куыстон телеуынынады уый размӕ дӕр, стӕй фӕстӕ афтӕ рауадис мӕ. Ацыдтӕн дарддӕр ирон театры фӕкуыстон, уырдыгӕй дӕр рабалц кодтон, ныртӕккӕ сабиты театры кусын, саби. Вот, зарын хоры, Дзанайты Ольгӕйы. Зӕгъ-ма, Хетӕг, аивадмӕ де ргом аздӕхтай, уый бамбӕрстам, фӕлӕ ма сывӕллонӕй дӕ зӕрдӕ ницӕмӕ хсайдта, мыййаг, кӕд цавӕрдӕр ӕндӕр дӕсныйадмӕ ма дӕ фӕндтӕ арӕзт уыдысты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хсайдта. Ӕртӕккӕ космонавтӕй райдайдзӕн. На, летчикӕй. Хӕстӕгдӕр. Мӕ сабиты бонӕй цас хъуыды кӕнын, мӕхи афтӕ арвӕй тынгдӕр ницы уарзтон. Ӕмӕ тынг фӕндыдис, цӕмӕй. Фӕлӕ ивгъуыд афоны цӕмӕ зӕгъыс, уарзтон цӕмӕ, ныр нал уарзыс? Афтӕ нал. Ныртӕккӕ мӕ цард аивадӕй байдзаг ис иууылдӕр иугӕр ӕмӕ уыйас нал фӕхъуыды кӕн, нал фӕмысын арвы хабӕрттӕ. Фӕлӕ тӕхӕг, нӕ? Фӕлӕ тӕхӕг, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ фӕндыдис. Фарӕстӕм къласмӕ куы бахӕццӕ дӕн, уӕд фыццаг къахдзӕфтӕ бацархайдтон акӕнынмӕ. Мӕ нӕ рауадис, бинонтӕ мӕ нӕ ауагътой иунӕгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй фӕстӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълас куы фӕуд кодтон, уӕд мӕ зӕрды Цыдӕр афтӕ ныссагъдис, ӕвӕццӕгӕн дӕр пиллон арт мӕм фӕзындис. Аивад дзы сабухта, ну? Ну да, уайтагъд нӕ адӕмӕн дзырдӕй хъуыстон спортзалы мӕ зӕгъын, ха, актер. Цыдӕр хорз хабар куы уай, Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕм кӕд мыййаг искӕм ис ахӕм факультет, актерты чи цӕттӕ кӕны, джем бацӕттӕ кӕнин, ӕз дӕр мӕхимӕ мӕхи бафӕлварин. Ӕрбацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг театр Сабимӕ ӕрбацыдтӕн, уым иу режиссер Барахъты Ӕмзор, зӕгъгӕ, уый мӕ цӕттӕ кодта ӕртӕ боны, цалынмӕ аивӕдты факультетмӕ бацӕуон, мӕ мӕхи равдисон, цы аккаг дӕн, уый. Ӕрбацыдтӕн мӕ стӕм 15 адӕймаджы бюджетный бынӕттӕ дзы уыдис 15 адӕймагӕн. Ӕмӕ цыппӕрдӕс куы ранымадтой, уӕд фенхъӕлдтон, зӕнӕйттӕй зӕгъын дӕр мӕ мӕ хаумӕ ахордтой. Стӕй фӕстӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фынддӕсӕм ӕз мӕхӕдӕг, мӕ зӕн ӕндӕр та зӕн ницы атылдис. Хорз, бузныг, Хетӕг. Ныр та мӕнӕ дӕ къаймӕ байхъусӕм. Байхъусӕм. Къутӕртӕ. Кӕй нӕ зоны, уымӕ байхъусӕм. Базонгӕдзинад нын. Дӕ хорзӕхӕй ай мӕхӕдӕг фӕзӕгъын ныхасы бар дӕуӕн ныр та мӕнӕн нӕ. Ныр та дӕуӕн. Уыд мӕ ном у Айда, дӕн къутӕртӕй. Райгуырдтӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕр мӕ нӕхи куыд загъта, Дзӕуджыхъӕуы райгуырдтӕн, фӕлӕ фӕхастой Дзӕуджыхъӕуӕй. Дарддӕр та схъомыл дӕн мӕ уарзондӕр хъӕу Заманхъулы. Нӕ уарз Заманхъул кой куы фӕкӕн бирӕ уыд. Цӕуылнӕ уарзын? Ӕгӕр бирӕ куы фӕкӕныс, уӕд нӕ уарзын. Дӕр уарзын. Заманхъул тыххӕй куы фӕдзурыс, уӕд ахӕм диссаджы цӕсгом. Ахуыр дӕр кодтон Заманхъулы астӕуккаг скъолайы, дарддӕр та ацыдтӕн кӕдӕм? Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Мӕ мады тынг фӕндыдис, цӕмӕй ахуыргӕнӕг суон, фӕлӕ гыццыл йӕ пълӕнттӕ йын фехӕлдтон. Мӕ фыццӕгӕм курс куы ахуыр кодтон, уӕд алыгътӕн телеуынынадмӕ. Ардӕм нӕ уӕд нӕма уыдӕй, фӕлӕ иннӕ телеуынынадмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй уым мын бауарзын кодтой журналистикӕ. Мӕ афтӕмӕй уырдӕм бацыдтӕн, стӕй та уым стажировкӕ дзы фӕкодтон, стӕй та уырдыгӕй ӕрбацыдтӕн. Уый дӕр цӕй тыххӕй зӕгъын, Куыдзойты Анжела, уый мын афтӕ загъта, куыд дам дыл афтӕмӕй дӕ нӕ фӕнды филологиимӕ дӕ царды сбӕттын, уӕддӕр ӕмӕ кӕд дӕ фӕнды, уӕд дын зӕгъдзынӕн, ацу телеуынынадмӕ мӕнӕ Осетия Ирыстонмӕ, зӕгъгӕ, мӕ уырдӕм ӕрбацыдтӕн. Уӕд ам райдтон кусын. Афтӕмӕй. Аидӕ, дӕу дӕр фӕрсын, Хетӕг тӕхӕг, ды та кӕцырдӕм тахт уыдтӕ? Мӕскуы нӕ уыдтӕн. Куы мӕ у ахуыргӕнӕг, уый райдайын кълӕсты, куы мӕ у ахуыргӕнӕг фӕндыди мӕ мамӕ, куы мӕ ахуыргӕнӕг фӕндыди, куы ну, иу хатт ахӕм уыд, мӕ артистыл хъуыды кодтон, артисткӕ суӕвын. Фӕлӕ мын мӕ мад мӕ сӕрызонд ӕрцӕуын кодта. Афтӕ нӕ сӕрызонд ӕрцӕуын кодта. Ома мах нӕ сӕркӕрчытӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ацы бинонтӕ кӕрӕдзийӕ бирӕ цыдӕртӕ базондзысты. Афтӕмӕй уӕддӕр Расикмӕ кастӕн телевизорӕй. Мӕ уӕд мӕ мад журналистикӕтӕй бӕргӕ дӕр ницы кодта, ахуыргӕнӕг ӕрмӕстдӕр, сӕ цавӕр журналистмӕ, цавӕр цы. Фӕлӕ куы федтон телевизорӕй цыдӕр чызг лӕууыди корреспондентмӕ уыди микрофонмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕци, мӕ зӕгъын, цыма уый та куыд у. Микрофон дӕр алцыдӕр. Камерӕтӕ мӕ зӕгъын, цымыдисаг мӕм зӕгъын кӕсы. Мӕ мадӕн загътон, мӕ уый загъта, о, ӕр куыннӕ ацӕудзынӕ, фӕлӕ уал, фӕлӕ мӕ фыд загъта, сом ӕз кӕндзынӕн, мӕ горӕтмӕ къуыри иу хатт-иу цыдтӕн, вот цас дӕсӕм къласы уыдтӕн, ӕмӕ афтӕмӕй Расикмӕ цӕуын райдыдтон. Ми бауарзтон. Зӕгъ-ма, ныртӕккӕ дӕ дӕ мад куы фены телевизорӕй, уӕд фӕсмон фӕкӕны, ӕрӕмын цы куысти, зӕгъгӕ, нӕ фӕзӕгъы? Ӕви, ӕви кӕмдӕр уӕддӕр йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы? Заман зоны хӕццӕн нӕ хӕццӕн. Заманхъулы уынгты уыцы дзӕбӕх сӕрбӕрзондӕй Йӕ парцапочкӕты. Спектаклы куыд уыди, афтӕ нӕ парцапочкӕты нӕ. Хорз. Бузныг, Аида, бузныг, Хетӕг. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, иугӕр спектакльтӕй ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕд ӕз дам ам кӕстӕр ефрейтор йеддӕмӕ ницы дӕн. Инӕлармӕ бадзурӕм. Бадзурӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Дӕ фсӕнгарз дын байсдзынӕ. Мӕ фсӕнгарз ныртӕккӕ нӕма хъӕуы фӕйнӕ фарсты. Фыццаг райдыдта Хетӕгмӕ фарст дӕр фыццаг Хетӕгмӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй. Тынг лӕмбынӕг дӕм фӕхъуыстон, дӕумӕ дӕр алы хатт фӕхъусын тынг лӕмбынӕг. Уый мӕм ахсджиагдӕр фӕкӕсы уыцы раныхас. Ӕмӕ загътай, летчик нӕ рауади мӕ уӕд аивадмӕ дӕ ных сарӕзтай. Мӕ уый размӕ та ӕппындӕр аивады Уылӕнтӕ никуы сӕвзӕрдысты дӕ зӕрдӕйы? Цалынмӕ дӕсӕм къласмӕ нӕ бахӕццӕ дӕн, уӕдмӕ мӕнмӕ аивад дзӕгъӕл рӕстӕг хардз кӕнынмӕ кастис, ахӕм уавӕр ӕвӕрд уыдис мӕ царды. Ома никуы дӕр хъуыды кодтон, цӕмӕй мӕ цард сбӕтдзынӕн аивадимӕ. Уыдтӕн фылдӕр математикӕ, физикӕ, хими, биологимӕ здӕхтӕн. Уӕдӕ хъуамӕ мах зӕгъӕм бузныг, тӕхӕг кӕй не сты, уый нӕ? Уымӕн ӕмӕ... Чи зоны, бузныг ын дзурай ӕви хъыг кӕнай ма? Чи зоны, ма кӕд алырдӕм дӕр арӕхсыс ӕмӕ цы ранымадтай, ӕмӕ ма цы нӕ ранымадтай, сусӕгӕй кӕй фӕуагътай иуварс, уыдон иуылдӕр кӕд зӕрдӕмӕдзӕугӕйӕ уыдоныл архайыс, уӕд хъуамӕ ӕцӕгӕй дӕр зӕгъӕм бузныг. Ӕз уал зӕгъын бузныг, фӕстӕдӕр та де нтыстдзинӕдтӕ ӕппӕт адӕм фылдӕр куы базоной, уӕд зӕгъдзысты уыдон. Нӕмттӕ кӕрӕдзийы фӕдыл цӕуын куы райдайой. Ма райдайут. Уый нӕй фӕдыл цӕуы. Цы кӕны уӕдӕ уал кадджын лӕгты ӕмрӕнхъ ралӕууы мӕ кадджын зарджытӕ разары, уый дӕр хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Уынгӕй ӕрбацӕуӕг дзы не стӕлфдзӕн. Уыцы ран. О, бузныг. Аида, дӕу дӕр бафӕрсон, не ппӕт кӕй зонӕм, уыдоны нӕмттӕ. Загъта имӕ, ницы бантысти афтӕ Куыдзойты Анжелӕйӕн уӕддӕр дӕ филологимӕ нӕ раздӕхта? Тынг нӕ, ну мын куыд бантыса, иу паратӕй Тынг куыд, ома, нӕ мын дӕ хъуыди? Ома иу паратӕй дӕр алыхтон хатгай, цӕмӕй телеуынынад мыхсыгӕй дӕр бирӕ уарзтон журналистикӕ. Ныр та куыд у уавӕр? Нӕ мӕ бауырдтой. Ныр та цард афтӕ у, уым дӕр дӕ фӕнды, ам дӕр дӕ фӕнды, уым дӕр дӕ тыхтӕ бавзар, ам дӕр бавзар. Фӕлӕ уӕддӕр журналистикӕ уый нӕ мӕ ныууадздзӕн. Нӕ мӕ ныууадздзӕн. Ма журналистикӕ нӕ филология вӕййы? Мах ам цӕмӕ стӕм, Ларис? Бузныг, фӕйнӕ дыууӕ. Фӕйнӕ дыууӕ. Кӕстӕртӕ стут ӕмӕ уый тыххӕй гыццыл уӕ атухӕнӕй мардтон. Фӕйнӕ дыууӕ балы. Фӕйнӕ дыууӕ балы уал хауы. Нырма уал рӕстӕмбисӕй цӕут хӕрӕгсаст хыгъдимӕ. Ӕмӕ нӕ дыккаг хӕслӕвӕрды афон ӕрхӕццӕ. Хетӕг уал худӕгӕй къӕцӕлтӕ кӕны, Аидӕ дӕр бахъӕлдзӕги, фӕлӕ ацы ран Уӕртӕ уыцы фӕйнӕгмӕ нӕ ных саразӕм. Уымӕн ӕмӕ дзы райдайынц зынын цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕмӕ уыцы хӕслӕвӕрдтӕ та цы сты? Дыккаг хӕслӕвӕрды кой уын кӕнын, ныртӕккӕ уын мах ӕвдисдзыстӕм хъуыдиӕдтӕ, иугай хъуыдиӕдтӕ. Ӕмӕ дзы иугай дзырдтӕ уыдзысты фыст уырыссагау. Херосы иугай дзырдтӕ хъӕудзӕнис мах иронау зӕгъын. Цӕттӕ стут? Цӕттӕ стут. Уыдан нын цы гӕнӕн ис? Уыдан нын цы гӕнӕн ис? Раст хъуыды кӕныс, Хетӕг. Ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм? Ӕрдӕбон раздӕр. Ныхасы бар дӕттӕм Дарчиты Загъта къутӕртӕй. Ӕз ӕй ӕмбарын, ома фӕныфсджындӕр дам он, зӕгъгӕ, ӕмӕ уал уымӕн дам уымӕн дам уал фӕлварӕнтӕ фенон дарддӕр. Тебӕ кӕй къухы ис, уый ӕмбарыс. Хорз, уӕдӕ, Хетӕг, Дӕ фыццаг хъуыдиад, хорзӕхӕй. Хойраг фӕхӕрзаддӕр кӕнынӕн ма петрушкӕйӕ хуыздӕр цы уыдзӕн? Сахстат. Хӕрнынӕй зӕгъ петрушкӕ иронау цы хуыйны? Цы йын зонын? Нӕ зоныс? Петрушкӕ, фӕлӕ мӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы. Раздӕр Кӕддӕр сӕ зыдтон тынг хорз кӕрдӕджытӕ. Саби ма кодтон оцӕ. Гыццыл дын ӕххуыс кӕндзынӕн. Арӕзт у дыууӕ хайӕ дзырд. Мын ӕппындӕр не Ме дыккаг хай у кӕрдӕг. Фӕлӕ, фӕлӕ, фыццаг дамгъӕ у ивд ӕмӕ дзы рауад гӕрдӕг. Йӕ фыццаг хай цы у, уый? Кӕм дзы спайда кӕнынц, уӕд та афтӕ. Уыцырдыгӕй йӕм баздӕхӕм. Ой, ма хъуыды кӕнӕм ӕнӕ диссӕгтӕ. Ма бирӕ не рхъуыды кӕндзӕн, Лариса. Цас фӕндӕр хъуыды кӕнын, дӕр дзы не рхъуыды кӕнын. Уӕртӕ уыцы хойраджы бынаты уӕвӕн цӕмӕн ис? Кӕдӕм ӕй ӕфтауынц, уӕд та афтӕ. Хъӕрхуыпмӕ. О, зӕгъӕм, уыцы хъӕрхуыпп конд куы уа, зӕгъӕм, дзидзайӕ, карчы фыдӕй, стуры фыдӕй, уӕд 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 уыцы дзидза сӕм фыцы. Доны. Ӕмӕ уыцы донӕй цы рауайы, дзидза дзы куы сфыца, уӕд? Хъӕрхуыпп. Иннӕтӕй ма ма бафтау ӕрмӕстдӕр дон. Бас. О. Басгӕрдӕг? Басгӕрдӕг. О, раст. Ничего. Кӕс-ма, Аидӕйы хицӕн ӕнцондӕртӕ рацъипп ласта. Хорз, равдисут ма нын Аидӕйы хъуыдиат. Цъӕх-цъӕхид адардтой нӕ цӕхӕрадоны укропы хуымтӕ. Ӕнцондӕр? Ӕнцондӕр да. Цы хуыйны уый та? Укроп? О. Лыстӕг ахӕм дӕргъӕццон сыфтимӕ. Так. Хорз, Хетӕг загъта басгӕрдӕг, фӕлӕ ма уыцы Амӕн дӕр бас... гӕрдӕги? Нӕй, фӕлӕ ма уыцы басыл куы ӕфтауай... Укроп. Укроп? Ма цы хуыйны? Зай зӕгъай укроп. Хъ. Хъ. Хъо. Хъо. Хъонхъора. Хъонхъора, о, уӕдӕ. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ Айдӕйы хойрагыл уыцы кӕрдӕг нӕ кӕны. Укроппӕй йӕ цух кӕны. Нӕ фӕкӕны, нӕ фӕкӕны. Арӕх нӕм нӕ вӕййы сыгъдӕг. Хъонхъора ӕви хӕринаг? Хъонхъора. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу чысыл фӕзындӕр сты. Ӕрмӕстдӕр иу чысыл. Равдисут ма мын Хетӕджы хъуыдиад. Айдӕр мӕлӕт ӕнцон нӕу. Бимболат бадтис зӕронд ясень бӕласы бын ӕмӕ адӕммӕ каст. Хынджылӕг мын кӕчуры. Фӕлварӕн. Фӕлварӕн. Бӕлӕсты нӕмттӕй цавӕртӕ зоныс? Уӕд та афтӕ. Заз бӕлас. Иу. Гӕды бӕлас. Гӕды бӕлас. Фӕткъуы. Фӕткъуы. Дыргътӕ ма нымай. Хорз, нӕ сӕ нымай. Цыдӕр ма уыдис. А, кӕрз. Кӕрз. О, кӕрз бӕлас. Ясень та уый у. Хорз, хъӕдӕн уал йӕ былгӕрӕтты рауай-бауай кӕнӕм ӕмӕ дзы ноджы арфдӕр бауайӕм. Аида, дӕ хъуыдыйад. Фӕззӕджы фӕстаг бон кӕронмӕ акъул, афтӕ Альхайӕн дӕр йӕ фӕстаг сыф зӕххыл сӕмбӕлд. Да. Уый дӕр цыппар дамгъӕ йеддӕмӕ нӕу. Аза пармаза Ольх бажит. О. Альха, иронау уыдзӕн. Фӕ. Фӕ. Мӕ мад дыууӕ дамгъӕйы. Фӕрв. Фӕрв. Раст, раст. Цӕуӕм дарддӕр. Ныр та мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр фесты. Дӕлӕ кӕронмӕ цалынмӕ нӕма ныххӕццӕ стӕм, уӕдмӕ. Мах нӕ кӕронмӕ ныххӕццӕ стӕм. Нӕ, раджы у нырма. Цӕуӕм дарддӕр. Хетӕджы дӕнцӕг. Миты бынӕй йӕ сӕр сдардта подснежник сабыр, уалдзӕджы фидиуӕг ӕмӕ ӕрдзы фидауц. Зарӕг дӕр ма и. Малусӕг. О, кӕс-ма, федтай? Айды, айдын нӕ базонгӕ нӕй. Равдисут ма нын ӕй. Чысыл хъӕдгом, зӕгъынц, подорожниктӕ радзӕбӕх кӕндзӕн. Подорожник, цыдӕр уыди. Цыдӕр уыди. Йе фыццаг дам куыд уыд? Ды. Ды? О. Йе дыккаг та? Поле чудес-ӕй хъаз. Иууылдӕр дын сӕ ранымайон. Дыккаг, дыккаг та У. Ду. О. Ду. О. Дугъысыф. Дугъысыф. О. Чысыл хъӕдгом зӕгъынц, Айда. дугъысыфты радзӕбӕх кӕндзӕн. Айда. Хорз хъусыс операторты. На. Дарддӕр дӕм дзурой, не? Цӕуӕм дарддӕр. О, Хетӕгмӕ нӕма кӕс, уӕ хорзӕхӕй. Фатимӕ ногуагъд цъиутӕн иу чысыл проса афыхта. Мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр лыстӕг бургагатӕ кӕй афыцынц, пшено зӕгъгӕ дӕр ма фӕхонынц. Уыцы процессы къурупа кӕнынц уый. Ӕртӕ дамгъӕйы. Е. Значит, уыцы ныхас нӕу. Еу. Никуы фехъуыстай? Еу. Еу? Дыууӕ уыимӕ хо. Еу просӕм. Дарддӕр фӕцӕйдзырдтон, рдӕбон хорзмӕ баурӕдтон. Айдӕй дӕнцӕг. Къӕвдайы ӕртӕхты уӕзӕй ӕвёсы быдыртӕ зӕххыл ӕрхуыссыдысты. Ӕрдӕбон мӕнӕу хъӕбӕрхор ӕмӕ ӕртыккаг та хой фӕцӕйдзырдтон ӕмӕ зӕгъын, хорз афон. Сысджы. Сысджы. О, иттӕг раст. Цӕуӕм дарддӕр. Мӕнӕ ацы дзырдтӕ, Лариса, дӕумӕ у мӕ ныхас. Мӕнӕ ацы дзырдтӕ куы нӕ базоной, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ зынтӕй сӕ ис базонӕн. Уымӕн ӕмӕ сӕ арӕх уӕвгӕ дӕр цӕмӕн хъӕуынц, уый дӕр нал кӕнынц адӕм, стӕй сӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъусгӕ дӕр ма никуы фӕкодтой. Фӕлӕ ацархайӕм. Ацархайӕм. Сымахуылты сӕ хъуамӕ адӕм базоной. Цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ равдисут ма нын Хетӕджы дӕнцӕг. Азӕмӕт Кервеле зӕнг астыгъта, йӕ дзыхы йӕ баппӕрста ӕмӕ йӕ ахордта. Зӕгъӕм, Хетӕг Мӕнӕ цӕхӕрадоны астымтӕ, афтӕ цӕхӕрадӕтты кӕрӕтты тынг арӕх вӕййы иу зайӕгой, ӕмӕ уалдзӕджы кӕцыдӕр афон фӕбӕззы хӕрынмӕ. Фелва стонӕй йӕ цъарынцӕгӕй дӕр астигъ ӕмӕ йӕ ахӕр. Ӕрхъуыды ма кӕй уыцы зайӕгойы ном. Йӕ цъарын астигъ? О. Гыццыл ыл рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд нал бӕздзӕн, уымӕн ӕмӕ фӕхъӕбӕр вӕййы. Йӕ фыццаг дамгъӕ Г. Г. Дзӕуджыхъӕуы райгуырд уый бӕрӕг у. Уый бӕрӕг у. Ӕз дӕ заз фӕзардтӕн Алагиру низ. Гӕн, гӕ. А, гӕн, гӕ. О, Гӕнгӕлы хуыйны. Никуы йӕ фехъуыстай? Федтай? Иннӕ хатт дын хъуамӕ хӕрынмӕ бӕзгӕ зайӕгойтӕ схӕссон. Цӕуӕм дарддӕр. Аида, ер кӕд Хетӕгмӕ хъуыстай, уӕд ма ноджыдӕр ис ахӕм зайӕгой хӕрынӕн бӕзгӕ ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг фӕзынынц быдырты ӕмӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, къахвӕндӕгтӕ кӕм сты, уыцы рӕтты тынг арӕх фӕзайынц. Равдисут ма нын иннӕ зайӕгой. Хӕрынӕн бӕзгӕ зайӕгойты хсӕн бӕрӕг дары свербига дӕр. Уый та гыццыл судзаг у. Урс нӕ вӕййы мыййаг? Нӕ, нӕ вӕййы Ацы хатт мын ӕмбӕстаг ӕнӕркӕсгӕ нӕй, урс вӕййы, ӕви цы вӕййы? Уым ӕз дӕр иу быдыры хордтам, гыццыл, фӕлӕ нал стӕй хордтам, ма. Бӕлас дӕр хордтат, нӕ? Аида, афтӕ загътай, цыма ӕндӕр дзырд зӕгъинаг уыдтӕ, быдырты, дам-иу хызтыстӕм, зӕгъгӕ. Цыдӕртӕ хӕргӕ. К. Судзаг у зайӕгой йӕхӕдӕг, ӕмӕ ууыл дӕр рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд нал фӕбӕззы. Кӕро. Кӕро. Кӕцӕйдӕр цыдӕр хъусын. Кӕрог хуыйны уый та. Фыццаг хаттӕй. Ӕз дӕр Дзӕуджыхъӕуы райгуырдтӕн. Йӕхи араст кодта. Хорз, ахицӕн иннӕ дыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ. Лариса. Уый цы уыди, удаисты хъӕр. Фӕйнӕ нолы, нӕ? Хорз. Цавӕр бӕрӕг? Емӕ, емӕ, емӕ ӕртӕккӕ мах ӕрхӕцдзыстӕм Лариса дӕумӕ. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй хъусӕн дӕм. Цас хорзӕх у, уый нӕ зонын, фӕлӕ сӕ куыд нымадтон, афтӕ фӕйнӕ иу раст дзуаппы сын бантысти, ӕмӕ сын фӕйнӕ иуы демӕ иумӕ, дӕумӕ, дӕумӕ дӕр куы хауин, мӕ къухтӕ дӕр цыбыр сты дӕр, дӕуӕн дӕр дӕхи дарыны тыххӕй иу сывӕрин. А, кӕсыс, федтай ныхас мӕм ӕрхауди тӕрхонгӕнӕгӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ бӕсты дзуапп лӕвӕрдтай. Фӕйнӕ иуы. Фӕйнӕ иу. Фӕйнӕ иу баллы иумӕйаг хыгъд ӕртӕ ӕртӕ. Ӕртӕ ӕртӕ. Хорз. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ бахӕццӕ стӕм ӕмӕ та цы ран дӕр спайда кӕндзыстӕм уӕртӕ уыцы цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгӕй. Мосы бакӕнын хъӕуы. Зӕгъут-ма, аивады кусӕг, телеуынынады кусӕг, уӕлдайдӕр ма ахуырад дӕр райстай сӕрмагонд ӕйдӕ. Мӕнӕ ирон фысджытӕ, зӕгъгӕ, поэттӕ куы зӕгъай, уӕд ӕппӕт фыццаг дӕ зӕрдыл чи рлӕууы? Хетӕгкат Къоста, ӕвӕццӕгӕн. Хетӕг ды дӕр афтӕ зӕгъдзынӕ, нӕ? Дӕ ном раст цыма мыггаг мы бар дары, уыйау, фӕлӕ дары уӕвгӕ дӕр. Цӕмӕ зӕгъын, Хетӕгкаты Къостайы кой цӕмӕ скодтон? Уымӕн ӕмӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ не мдзӕвгӕтӕй райстам фӕйнӕ цыппар рӕнхъы ӕмӕ сын сӕ дзырдтӕ рафыстам. Фӕлӕ сӕ куыдӕй рафыстам, сымахмӕ гӕсгӕ куыд сты, афтӕ? Нӕ, хӕццӕтӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Йосы хӕццӕ-мӕццӕ рӕнхъытӕй саразын хъӕудзӕни Хетӕгкаты Къоста цы ныффыста йӕ уыцы цыппар рӕнхъы? Кӕмӕй райдыдтам Цымыдисаг, раздӕр? цымыдисаг. Дарчиты Хетӕгӕй. Ныр дӕр та Дарчиты Хетӕгӕй райдай. Емӕ хорз. Цӕмӕй цӕуӕм, афтӕ не. Дарчиты Хетӕгӕй та райдыдтам. Нӕ маст дзы рекламӕйы фӕстӕ сисдзыстӕм Аидӕ. Уый раст зӕгъыс. О, хорз, Дарчиты Хетӕгӕй райдыдтам, ӕмӕ ма нын равдисут дӕнцӕг, фыццаг дӕнцӕг. Хай, бӕсты, дзыллӕйы, зӕрдӕ, сагъӕстӕ, най, мӕ, нӕ, мӕ, хуымгӕнды, фӕззыгон, нӕ, мӕ. Науи дзырдтӕ зонгӕ сты. Зонгӕ сты ӕдасты. Ага. Ортӕ хуымгӕндты иттӕм куы ркӕсай, уӕд раст рӕнхъытӕ сӕхӕдӕг райгуырынц. Нӕ дзыллӕйы Цы? бӕсты. Нӕ. Нӕ, хай. Нӕ. Зӕрдӕ. О. Ага, нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ. Дарддӕр ӕнцондӕр у. О. Мӕ фӕ... Мӕ... Цы? Мӕ хуымгӕнды? О, цы? Мӕ хуымгӕнды цы? Хай. Хай. Мӕ хуымгӕнды хай. Нӕ бӕсты. Цытӕ? Сагъуыст. О. Цы? Фӕззыгон хай. На. На, най. Най. О. Нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ мӕ хуымгӕнды хай, нӕ бӕсты сагъӕстӕ мӕ фӕззыгон най. Мӕнӕй райдайӕн хъуыд. Афтӕ сын зын у кӕсын. Куыд фӕзӕгъынц, хуртӕ не хсӕдӕм, да? Аидӕ цӕттӕ дӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Емӕ хорз, равдисут ма нын Аидӕйы дӕнцӕг. Иуӕй-иу зӕрдӕ, цыдӕртӕ, мӕгуыры, тынтӕ, бар, фӕфӕнды, хатт, нывӕнды, ратт, бирӕ, бирӕ, йын, фӕлмӕн, ма. Амӕн ӕнцондӕр уой тыххӕй загътон, фыццаг уал ӕй Цӕмӕй стӕй ӕнцондӕр фӕстӕ. у? Иуӕй-иуӕй нӕ райдта мыййаг. Бирӕ фӕлмӕн. Бирӕ фӕлмӕн, бирӕ фӕлмӕн тынтӕ. Нӕ противогаз ралас. Бирӕ фӕлмӕн тынтӕ зӕрдӕ нывӕнды. О, нывӕнды. Ага, Емӕ дам хӕрады. Бар ма йын. Цы? Цы йын бакӕн? Ратт. О. Бирӕ цыдӕртӕ. Мӕгуыры зӕрдӕ. Фӕф. Мӕгуыры фӕфӕнды. Ӕмӕ фыццаг дзырд. Иуӕй-иу. Шарма. Хатт. Хатт. Иуӕй-иу. Хатт хъуыды кӕныс. Цӕуӕм дарддӕр. Хетӕг. Зонын, зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕ хуыйны. Мӕнӕ, дам, зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут. Еуырдыгӕй. Фӕлӕ ӕндӕр рӕнхъытӕ. Равдисут ма нын ӕй. Ном, хисты, ма, алчи, ком, исты, зонын, ӕфсӕстӕй, мардыл, арахъхъӕй, мӕ, ссардзӕн, дары, мӕ, ӕргӕвддзыстут, чи. Йӕхӕдӕг ӕй ацы ӕмдзӕвгӕ зоны. Зӕгъ-ма йӕ. Наизусть. Зӕгъ-ма йӕ. Зонын, ӕргӕвддзыстут О! исты. Мардыл ма чи дары ком? О! Алчи ӕфсӕстӕй О! хисты ссардзӕн арахъхъӕй. О, о, базыдтам ӕй. Афонсон зындӕр у. О, да? Цӕуӕм дарддӕр, Аида. Хуымӕтӕг ӕрбадт. Цӕмӕн нкъардта Аида? Куыннӕ? Дӕ чызгмӕ дӕ зӕрдӕ хсайы. Уымӕ дӕр. Ма хорз хъахъхъӕнджытӕй ни. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма нын Аидӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ цух саразы ӕфцӕгӕй мит йӕ уадзы доныл ӕмбӕрц зымӕг хид уад ӕруары нӕ их лӕджы хӕхты коммӕ нӕ дзыназы. Зымӕг нӕ так. Зымӕг нӕ хӕхты. Цы? Кӕм и дарддӕр? Мит. Цы нӕ уадзы? Зымӕг нӕ хӕхты. Фыццаг ныхас. Цух нӕ уадзы. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы. Ракӕс ма, Ида. Ӕфсӕд. Нӕхи дам нын нӕй. Фӕлӕ зымӕг нӕ хӕхты. Цух нӕ уадзы. Цух нӕ уадзы. Лӕджы ӕмбӕрц ӕруа, так, ӕруары мит. Мит. Ӕфцӕгӕй. О. Уырдыгӕй. Ӕфцӕгӕй коммӕ. О. Ӕфцӕгӕй коммӕ. Хиды фарсмӕ ӕртӕ дамгъӕйы. Уад. Уад цы кӕны? Рифмӕ. Дзыназы. О. Ӕмӕ кӕройнаг рӕнхъ? Иу ма дзы ис. Айда. И-хо-ха-ха-хи. И-хо-ха-ха-хи. Их. О. О. Цӕуыл? Орта дын дыхъаз цӕуыл Доныл. Доныл. Ага. Их дон. Ага. Саразы йӕ Дыккаг рӕнхъы. И. Йӕ. Цы ӕртыккаг ныхас цавӕр у? Кӕцы рӕнхъ? Дыккаг? Дыккаг рӕнхъ. Хид. Их доныл саразы йӕхи. Ну, рахид Раст. Цӕуӕм дарддӕр. О. Цӕуӕм ма? О, да. Хорз фарста уыди. Хетӕг, дӕ дзырдта. Иу хатт ма. Мӕ хӕлар. О! Мӕ Уарзон. Уырдӕм куы нӕ кӕсай, уӕд рӕнхъытӕ куы рхъуыды кӕнай, мӕнӕ мӕнмӕ кӕсгӕ. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ. О! Уарзон, нӕ? О! Хетӕг мӕнмӕ гӕсгӕ сымахмӕ театрмӕ фӕцӕуын кусынмӕ. Ацу ма дӕ хорзӕхӕй. Кусджытӕн. Экзаментӕ дӕр-иу афтӕ. Дӕ фӕлварӕн дӕр-иу афтӕ радзур. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон. Цы номӕй цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдӕ. О! Мӕ зӕрдӕ. Дыл. Фӕлӕуу. Мӕ зӕрдӕ дыл. Мӕ зӕрдыл. А, мӕ зӕрдыл. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы. Цы ныфсӕй? Фӕразон. Фӕразон. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ райгуырӕн зӕхх. Кӕй зӕхх? Мӕ. Кӕй зӕхх? А, ӕнӕзонгӕ. Мӕ фыдӕлты зӕхх. Ӕнӕзонгӕ. Ӕнӕзонгӕ цы дзӕбӕх дзурын, нӕ? Цӕуӕм дарддӕр, Аидӕ. Нӕма фесты, нӕ? Нӕма. Уӕ хорзӕхӕй Аидӕ дӕнцӕг. Чызгӕн уӕздан мын, нӕ мыггагӕй нӕ ма лӕг, уындмӕ дӕн фӕрс бӕззын, кӕс мӕ мӕ ма. Мыггагӕй мӕ ма фӕрс, уӕздан чызг нӕ дӕн. Туда? Ой, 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 я Мыггагӕй мӕ ма фӕрс. Нӕ бӕззын. Фӕлӕуу. Мыггагӕй мӕ ма фӕрс. Уӕздан лӕг. О. Нӕ. Дӕн. Нӕ? О. Мыггагӕй мӕ ма фӕрс, уӕздан лӕг нӕ дӕн. Мӕ уынд, бӕстӕ нӕ дзур, мӕ уд мӕ ма кӕс, уым сӕ нарын, мӕ уд мӕ ма кӕс, нӕ бӕззын чызгӕн. Раст, иттӕг раст. Раст загътай, уырдӕм нӕ хъӕуы кӕсын. О. Мыггагӕй ма фӕрс, уӕздан чи у. Уӕздан чызг дӕм уыдон дыккаг хатт сфӕлхат кодта. Уымӕн демӕ бӕллӕхаиды. Цӕуӕм дарддӕр. Хетӕджы дӕнцӕг равдисут ма нын ӕй. Мардмӕ уыди хуызӕн стырӕй нал уӕлмӕрдты абон ӕндӕр мах цӕуынц фезмӕлӕн чысылӕй рӕтты нӕ нӕ. Ай уӕлмӕрдты нӕ О, уӕлмӕрдты. Афтӕ хорз. Айдӕ ӕмдзӕвгӕтӕ уыди чидӕр. Ма. Мах хуызӕн. О. Ӕз кӕм ис мах хуызӕн? А, мах хуызӕн. Мах хуызӕн. Дзырдтӕ куы агурат, уӕд зындӕр уыдзӕни. Мах хуызӕн мардмӕ. О. Мах хуызӕн мардмӕ. Цы кӕнынц? Цы? Нӕ. Нӕ. Цӕуынц. Нӕ цӕуынц. А, ӕндӕр рӕтты. Мах хуызӕн мардмӕ нӕ цӕуынц ӕндӕр рӕтты. Фезмӕлӕн. Нал, нал уыди. Кӕд? Абон. О. Нӕ уӕлмӕрдты. О, нӕ уӕлмӕрдты. Фезмӕлӕн нал уыдис абон нӕ уӕлмӕрдты. Мардмӕ. Фӕлӕ ӕртыккаг рӕнхъ дӕр ма дзы и. Стырӕй. О, стырӕй чысылӕй. О. Стырӕй чысылӕй. Ӕмӕ айдӕ кӕронбӕттӕн дӕумӕ рхауди. Равдисут ма нӕ айдӕй дӕнцӕг. Мӕнӕ. Йӕм уӕйыгмӕ мӕгуыр, мӕгуыр, нал мард лӕг раджы йӕ цард сӕрӕн, иу удхарӕй лӕг лӕскъдзӕрӕн уыд. Ортӕ дзы куыд фӕзӕнц йӕ ном ме уӕлӕ лӕскъдзӕрӕн. Раджы уӕйыгмӕ лӕскъдзӕрӕн. Иу лӕг. Ан. Иу мӕгуыр лӕг цард. О. Нал уыд. Куыд? Нал уыд. Нал уыд? Чи? Нал уыд. Уӕйгӕ. Мӕгуырӕн. Мӕгуыр лӕг. А, нал уыд мӕгуыр лӕг йӕ сӕрӕн. О. А, нал уыд мӕгуыр лӕг йӕ сӕрӕн. Удхарӕй. О. Удхарӕй. Удхарӕй йӕм мард. О, удхарӕй йӕм мард. Фӕтых стӕм Хетӕгкаты Къостайыл. Лариса, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Азгъӕдырта фӕйнӕ иу бал тохтӕ ма амӕлттӕй За артикуляцию. Куыддӕртӕ, куыддӕртӕ. Куыддӕртӕ. Фӕйнӕ иуы. Ӕртӕйӕ фӕцыдыстут размӕ. Ӕртӕйы фӕцыдыстӕм размӕ. Ӕмӕ фӕйнӕ иу балы Уӕртӕйӕн дӕр. Уӕртӕйӕн дӕр бузныг. Иумӕйаг хыгъд цыппар, цыппар. Ага, цыппар, цыппар. Нырма уал ӕмдыхӕй. Дарддӕр цы уыдзӕн, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Уымӕн ралӕууыд йӕ рӕстӕг. Дыууӕртӕ минуты ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм ацы студимӕ нӕ абоны архайджытӕм. Куыд загътон, афтӕ рекламӕйы дыууӕртӕ минуты фесты ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ абоны фембӕлды хабӕрттӕ. Раздӕрау нӕ студийы Къутӕрты Аидӕ, Дарчиты Хетӕг, Моргуаты Ларисӕ, ӕз дӕр нырма ахӕм дӕн. Ӕмӕ цӕуӕм, цыппӕрӕм хӕслӕвӕрды къӕсӕрыл балӕууыдыстӕм ӕмӕ та ногӕй нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгмӕ нӕ ных сарӕзтам. Мосы бакӕнын хъӕуы. Программӕйы разӕй тынг тарстыстут нымӕцонтӕй. Ӕз та нӕ тарстӕн. Тынг хорз у. Айдӕй улӕфт къӕхты бынӕй куыд ныуулӕфыд, уый мӕм ардӕм фехъуысти. Фӕлӕ цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Гыццыл фӕивтам нӕ хӕслӕвӕрд, спайда дзы кодтам ахӕм хуызы, фӕлӕ уӕддӕр рагӕй нӕм нал уыди. Ныртӕккӕ уын мах нымӕцонтӕ равдисдзыстӕм дзырдтӕй фыстӕй. Сымах сӕ хъуамӕ ныффыссат нымӕцтӕй уӕхимӕ. Уӕ дыууӕ дӕр фыссут уыцы иу нымӕцон, кӕй равдисӕм, йе уый. Ӕдӕппӕтӕй сты цал? Дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, хсӕз. Ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм? Аидӕй. Кӕс-ма бахъуыды кодта рекламӕйы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддагыл сагъӕс кодта ӕмӕ, дам, ӕртӕккӕ идей райдайдзыстӕм. Ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕнхъӕлмӕ касти, цалынмӕ зӕгъын. Ӕмӕ сайгӕ кӕнын, сайгӕ. Цы уын равдисӕм, уый дыууӕйы дӕр фыссут. Аидӕ дзы ницӕмӕн хъӕуы. Фыццаг дзуапп дӕтдзӕнис Аидӕ. Дзуаппытӕ фысгӕ уыдзысты ӕмӕ дӕтгӕ уыдзысты уырдӕм. Контролон куыстытӕ О, равдисут ма нын фыццаг фыццаг нымӕцон дӕр нӕ фӕлӕ хынцинаг у уӕртӕйы. Ӕхсай авд ӕнӕхъӕнмӕ авдсӕдӕйӕм хай ӕртӕ нӕхъӕны ӕмӕ ӕвдӕсӕм хайыл куы ахатт кӕнай, уӕд дзы рауайдзӕн 248 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 159 минӕм хайы. Ӕхсай, о, фысгӕ сӕ кӕнут. Цыбыр у, хӕрз цыбыр, дзырдтӕй даргъ у. Дзырдтӕй даргъ у. О, ахицӕн. Ерем цы хъӕуы? О, кӕсыс? Бинонтӕй уал иу фӕразӕй. Раст. Рауайдзӕн. Раст? Цӕуӕм дарддӕр. Дыккаг ма нын равдисут. 13 ӕнӕхъӕны ӕмӕ цыппар минӕм хайы дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фараст дӕсӕм хайыл куы ахатт кӕнай, уӕд дзы рауайдзӕн 37 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 7116 дӕс минӕм хайы. Дӕс минӕм хайы. Нӕхицӕн стӕм. Третий. Мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Уӕ хорзӕхӕй, ӕртыккаг дӕнцӕг ма нын равдисут. 770 миллиарды, авд милуаны, 777 мины, 707. Аидӕтт. Ам дӕ? О, мӕн сӕ нымайынмӕ миллиардты. Фӕдӕ нымад? О. Дӕ дзыхы къафет. Уӕдӕ цӕуӕм дарддӕр. Иннӕ ма нын равдисут. 303 миллиарды, 33 милуаны, 330 мины, ӕртӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Иннӕ ма нын равдисут. Фӕндзӕм дӕнцӕг. Мӕнӕ. Квадратон уидаг 304 704-ӕй уыдзӕн 552. Цӕттӕ стут? Цӕттӕ сты. Иннӕ ма нын равдисут кӕронбӕттӕн. Квадратон уидаг 986 49-ӕй уыдзӕн 993. Уӕ хорзӕхӕй. Ага, цъыкк. Мӕнӕ ма дӕ ном афысс. Да искӕй ном дзы ныффыссон, Лариса. Мӕ ном дзы ныффысс. Ӕри-ма дӕ сыф. Ӕри-ма дӕ сыф. Ама, Лариса. Лариса, цыдӕр тыхулӕфт скодтай. Хъусӕн дӕм. Хъусӕн дӕм, Лариса, дӕ хорзӕхӕй. Фӕйнӕ иу баллтӕ. Мӕнӕ иу рӕдыд аидӕмӕ уыдис, мӕ ӕрмӕст иуи тыххӕй иуӕн дыууӕ иннӕмӕн иу. Ага. Айда дӕуӕн иу хатыр. Ӕз та хорзмӕ загътон зӕнтӕ. Цалдӕр нымӕцы фӕрӕдыдтӕн. Иу хӕслӕвӕрд, иу рӕнхъ, фӕлӕ цалдӕр ран. Уымӕ гӕсгӕ айдӕн иу бал, Хетӕгӕн дыууӕ, иумӕйаг хыгъд та у ӕхсӕз фондз. Ӕхсӕз фондз. Цӕй куыд фӕзынц ай хӕдзар дам иу куы ауыд. Ӕгъгъӕд у, нӕ? Хорз. Ӕрхӕццӕ стӕм кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрдмӕ ӕмӕ та уым дӕр спайда кӕндзыстӕм мӕнӕ ацы фӕйнӕгӕй. Мосы бакӕнын хъӕуы. Жан, кӕд афтӕ зӕгъинаг дӕ нӕ зондӕй, фӕлӕ кӕд фӕйнӕгӕй, ницыуал дзурын ӕз. Дарддӕр уӕхӕдӕг цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм Ирыстоны зындгонд адӕймӕгты къамтӕ. Чи сты, уый хъуамӕ базонат. О, да. Йемӕ ма нуды Айдӕйы къам равдисут. Айдӕйы къам нӕу, фӕлӕ Айдӕйы дӕнцӕг къамы ном. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын фыццаг къам. Мӕнӕ сабыр сыбыртт дӕр нал, иу дӕр нӕ. Чи у? Ӕмӕ дзы йӕ цӕсгом цӕмӕй дзӕбӕхдӕр зына. Мӕ бынтон афтӕ нӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй чи у? Ау, куыд нын афтӕмӕй нывгӕнӕг у, Нывгӕнӕг. Нывгӕнӕг. О. Абысалты. О, йӕ ном та? Йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын. Юрий. О! Абысалты Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Хетӕг, дӕ дӕнцӕг чи у? Сабыр. Уый нывгӕнӕг, мӕнӕ ацы лӕг та амалхъом адӕймаг. О, читтай базыдтай. Болуев? О. Йӕ ном та йын зӕгъ. Зоныс ӕй дӕ ном? Таймураз. Таймураз, Болоты Таймураз. Раст. Аида, цӕттӕ дӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕнӕ ацы дзӕбӕх чызг чи у, уый базон. Газайты Елена. Газайты Елена, о, зарӕггӕнӕг, не мзӕххон. Хетӕг, ӕртӕккӕ мӕнӕй куы нӕ базонай, уӕд ай дӕ фӕуӕлахиз уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕз уыцы фӕндыл ныллӕудзынӕн. Равдисут ма нын ӕй. Туатӕй ном? Уыди. Уыди. Стӕй у. Йӕ ном та? Йӕ ном та? Кинорежиссер у. Хетӕг. Хетӕг. Мӕнӕ Хӕдзары дам. Мӕнӕ Бас нал рхаудзӕн. Кӕнӕ та дӕ басы басгӕрдӕг нӕ уыдзӕн. Тимин. О, Туаты Тимин. А, федтай, базыдтай, Аида. Аида, мынӕй та чи уыдзӕн, дӕ хорзӕхӕй? Цӕмӕ гӕсгӕ кодтон университеты, нал ӕй хъуыды кӕнын, кӕс курсы уыдтӕн. Фӕлӕ нӕм ӕрбацыди нӕ факультетмӕ гас нал у Фӕлӕ тынг фӕтарстӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм куыдӕй бамбарын кӕнон, ахӕм сылгоймаг дӕм куы рбацӕуд, уыимӕ журналист. Ацы къамыл Юра уынӕм Къомайты Римӕй. О, профессор, ӕвзагзонынады дӕсны. Хорз, о, Хетӕг, ӕртӕккӕ мӕнӕй куы нӕ базонай, уӕд ӕй дӕ дыууӕ хатты фӕуӕлахиз и. Равдисут ма нын ӕй. Чи у уый? Опа. Ирон театры актрисӕтӕй Нали, хъыгагӕн, уый дӕр. О, йӕ ном? Хъантемыраты Тереза. О, Хъантемыраты Тереза, раст. Айда, спортмӕ та куыд дӕ? Мӕнӕ спортивон темӕтӕ нӕм куы вӕййы куысты мидӕг, уӕд афтӕмӕй сӕ бахъуыды кӕн. Ага. Ӕмӕ алы райсом дӕр тӕхын. Ӕмӕ спортивон темӕ абон куыд бахъуыды кодта, уый мах ӕртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Равдисут ма нын иннӕ къам. Мӕнӕ чи у? Нӕ йӕ зонын. Хатыр мын фот, нӕ йӕ зонын. Хъӕбысӕй хӕцӕг у. Йӕ ном Давид. Давид? О. Нӕ йӕ зонын, Юра. Мус. Мусуль. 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 Мусульбес. Давид Мусульбес. Нӕ зыдтай? Но. Цӕуӕм дарддӕр. Кӕронбӕттӕн хуызист. Равдисут ма нын ӕй. Чи у? Офицер ӕвӕццӕгӕн, да? Да. О, о, зоны йӕ. Мысост ном мыййаг? О, Мысост, Алмахсидт. Уӕдӕ чи? Хъамберджаты? Зӕгъонӕй. Уӕдӕ чи? Зӕгъайӕ тӕрхонгӕнӕг куыдтӕм кӕсы? Гӕдиаты Цомахъ. Гӕдиаты Цомахъ. Федтай? Уыйадыл дын дзы дыууӕ базыдта. Ӕз кӕй фӕхъуыды кодтон, уыдон. Амбылдтай, басхӕр. Нӕ, нӕ, нӕ. Фӕлӕ уый уыди нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Ӕрхӕццӕ стӕм нӕ фембӕлдӕн йӕ кӕронмӕ. Фӕлӕ ма нӕ хъӕуы уӕддӕр хатдзӕгтӕ скӕнын ӕмӕ сӕ Ларисӕ ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Гыццыл рӕвдздӕр разынди ацы хӕслӕвӕрд сымахӕн ӕнцондӕр уыди. Худын дӕр нӕ куыннӕ кодтат. Фӕлӕ, фӕлӕ уӕ рӕдыдтытӕ уын ӕрнымадтон, чи цас фӕрӕдыди, чи кӕмӕн ӕххуыс кодта, чи куыд размӕ цыди, ӕмӕ иухуызон рауадысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕст рӕвдздӕр кӕй уыдыстут, уый тыххӕй фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Афтӕмӕй? Афтӕмӕй дӕр ма дзы хъӕуы. О, да? Дӕ иумӕйаг уагъд. Ӕдӕппӕтӕй, дам, дзы цас и? Ӕдӕппӕтӕй иуӕн аст, иннӕмӕн авд. Иннӕмӕн авд. Ага. Иумӕйаг хыгъд. Айден авд баллы, йӕ иумӕйаг хыгъд Хетӕгӕн аст баллы. Ӕрдӕг дын дзы дӕттын. Победила семейная жизнь. Кӕсыс? Уый дӕм цӕмӕй бас басгӕрдӕгимӕ рхауа тыххӕй, да? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Лариса, ды та мӕ хосы къуырццӕвӕн Зонын ӕй, зонын, хо-хо-хо, афтӕ Кӕс ма йӕм. Хорз, уӕд ӕй фехъусын кӕндзынӕн. Мӕнӕн уыцы бар ис, цӕмӕй фӕстейы чи аззад, уыцы хъазӕгӕн, уыцы архайӕгӕн йӕ уыцы иунӕг бал бафтауон. Мӕ бон уымӕй спайда кӕндзынӕн айда ӕмӕ дын Цӕй ма нӕ уыцы хъӕуы бал иу рауадзынӕй. Фӕлӕуу-ма. Нӕ, зын иу бал нӕ сывӕрдтон, хъыгдаргӕ кӕй кодта, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕмӕ ӕз уыцы бал ӕфтауын мӕнӕ мын мӕхицӕн кӕй сывӕрдтой, уыцы бал ӕфтауын Аидӕйӕн, уый та уый амоны мӕ ма сӕмбӕлдзыстӕм. Афтӕмӕй хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, уыдонимӕ уӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй сси аст ӕмӕ аст, нӕ? Ӕмӕ уӕд лӕудзыстут кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты, афтӕ ма хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, ахӕм дыууӕ адӕймаджы. Кӕд уый уын хъусын кӕндзыстӕм. Фӕлӕ сымахӕн бузныг, ӕмбӕрстонӕй тыхстыстут, Аидӕ зоныс ӕй дӕхӕдӕг, иу хъуыддаг у телевизормӕ кӕсын, иннӕ хъуыддаг та. Мын ацы ран лӕууын. Фӕлӕ никӕй тӕрсын кӕнӕм, мачи фӕтӕрсӕд. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм алкӕмӕ дӕр. Кӕд ма уӕм исты зӕгъинӕгтӕй, уӕд уӕ хорзӕхӕй хетӕг хъусӕм дӕм. Цӕй зӕгъинӕгтӕ мӕм ис, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис абон равдыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ хатт мӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн зӕрдиагӕй. Уымӕн мӕм цымыдисаг кӕсы, кӕй ныхмӕ ӕрлӕудзынӕн, уый. Ӕмӕ чи зоны, бавзардзыстӕм нӕ тыхтӕ. Ӕрлӕудзынӕ нӕ, фӕлӕ ӕрлӕудзыстӕм. Ӕрлӕудзынӕ. Ӕрлӕудзыстӕм, ӕрлӕудзыстӕм. Дима, Аняимӕ. Фӕдӕн? Хъусӕм дӕм, Аида. Бузныг, Юрий, Лариса. Юрий зӕгъыс? Кӕд нӕм дзырдтай афтӕ? Латинаг номӕй йӕм куы нӕ бадзурайд гӕнӕн нӕй. Бузныг уын се ппӕтӕн дӕр кӕй не рбахуыдтат, уый тыххӕй. Цымыдисаг хъазт уыдис. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр нӕ сахуыр дӕн. Эфиры куы вӕййын, уӕд телевизормӕ кӕсджытӕн дзурын. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр зӕгъын бузныг, кӕй нӕм кастысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ Хетӕг куыд загъта, нӕ ныхмӕ дам чи рлӕудзӕни, зӕгъгӕ, уыдон мын ӕцӕгдӕр тынг цымыдисаг сты. Кӕимӕ уыдзыстӕм, уый? Зӕгъдзыстӕм. Ацӕудзыстӕм, чингуытӕ кӕсын райдайдзыстӕм. Нӕхицӕн Ӕмӕ нымӕцонтӕ фысдзыстут. Нымӕцонтӕ фысдзыстӕм. Хорз. Бузныг уын сымахӕн дӕр, фӕсивӕд. Цалынмӕ уӕ гыццыл саби не рбатыдта студийы дуӕртты, уӕдмӕ Уӕ фӕндараст кӕнӕм. Лариса, дӕуӕн дӕр та бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕдзух нӕ фарсмӕ Хъӕлдзӕгӕй арвыстам не ппӕт дӕр айзӕр. Ӕмӕ уын бузныг архайджытӕн та уӕлдай бузныг. Стыр бузныг. Бузныг. Махӕн дӕр та ӕрцыд нӕ фембӕлдӕн кӕрон кӕныны рӕстӕг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ абон архайджытӕй разыйӕ баззадыстут. Стӕй сӕ фӕзмгӕ дӕр кӕй бакӕндзыстут мадӕлон ӕвзаг уарзынӕй ӕмӕ йыл дзурынӕй, уымӕй нӕ ныфс ис. Нӕ сӕйраг нысан уый у. Ардӕм уӕ искӕй куы бафӕнда, уӕд уый та ноджы хуыздӕр. Нӕхи ницы уынӕг ӕмӕ ницы зонӕг ахӕй не скӕндзыстӕм. Ӕрбадзурут нӕм, мӕнӕ та уын цы телефоны номыр ӕвдисӕм, уырдӕм, ӕмӕ уӕ агурӕг уыдзӕн. Нӕ фембӕлд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Цӕй, рӕстӕгмӕ уал уӕ уадзӕм нӕ телекомпанийы вджид. Кӕсут нӕм, ут ныл ӕнувыд. Махӕн дӕр уый уыдзӕн размӕ цӕуыны хотых. Къорд рӕстӕджы фӕстӕ та ногӕй зындзыстӕм ацы тӕккӕ ранмӕ. Чи уыдзысты нӕ уазджытӕ, уый дӕр та бӕрӕг уыдзӕн. Ныр уал хӕрзизӕр ӕмӕ уӕ хуыздӕр бӕллицтӕм амондджын фӕндӕгтыл цӕут. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.